O'r iawn, yn bresennol i bawb. Felly, mi fedra i ddatgan canlyniad ydy bod gan ni is-gadeirydd newydd. Felly, croeso Tim. Iawn, mae'n gyfarchiadau Tim. Ac ei ddiolch, cyfnod y cyfle yma i ddiolch i Edgar am ei waith yn ystod y flwyddyn dwytha. Iawn, nawn ni symud ymlaen. Os yna ymddeiriadau yma? Dwi'n ymddiheuriad, dwi'n gallu gweld ser a Hatfield ac bod figur e-bost ar ôl i fi bod i... Dwi'n wedi gweld fi ar y sgrin chwaith. Iawn, mae gennau chydig o datganiadau i wneud ys y cyfarfod dwytha. Ar y 8 ar 20 o Ebrill, ar fi fynychu'r cyfarfod o Bwyllgor y Safonau. A wedyn, diwedd mis Mai, o 30 ar 20 i'r 5 ar 20, eisiau i lawr yn y seminar Parciau Cymru yn y Banau, ac o hwnnw yn brofiad werth gweil, a braf o'i gweld cymaint o'noch chi o Eryri yna. A wedyn, fynychas i ar Zoom ar y cyntaf o fis yma, y fforwm caderyddion UK, go hwnnw yn brofiad gweld pawb o wahanol barciau yna fo. A ddoe fyddwn ni'n cyfweld y pennaeth rheoli datblygu. A fyd, dwi cymryd y cyfle yma, mae'n siŵr bod ni fel awdurdod yn anfon ein cydymdeimlad at Mrs Sharon Warnes, cadeirydd y Pwyllgor Safonau, a gollodd ei gŵr dydd Sadwrn dwytha fel dwi wedi dall. Iawn, diolch. Mi'n symudau ymlaen wan, a fydd nes gyn y prif weithredwr unrhyw ymweliadau corfforaethol. Oes, croeso Gadar. Diolch yn fawr. Mae ddechrau off efo, o'n i wedi sôn â chi yn yr oedr dwytha bod y gwydog yn debygol i'n gweld ni yn yr haf. Mae wedi dweud bod fydd ar ôl yr haf. Ond mae yna gyfarfod yn gwydog a y tri parc yn y sioe Frenhinol yn benodol i drafod y materion yn un a newid hinstal. So fydd hwnna'n digwydd. Gach chi e-bost oed dweud bod y dwrnod ysbryd aelodau wedi ohirio, a mae hynny herwydd bod lansiad geiriau diflanedig ar yr un noson yn yr ysgol. So os da chi ddim wedi ymateb i'r gwahoddiad, so chi'n gallu gwneud hynny o'r fwyaf bosibl. Fydd Hafod Eryri yn agor diwedd sos nesaf o gan i ddeall, ond mae yna waith cynnal a chadw dal eisiau ei wneud yna. Da ni'n saff iawn os yna gallu cwblhau'r gwaith yn y flwyddyn yma, so fydd yn trosi drosodd y flwyddyn nesaf. Mae gennym ni gyfarfod efo Cymru Rheithffordd yn y flwyddyn newydd. Mae'r oedi benna oherwydd bod ni wedi methu gael adeiladwyr i'r copa yn ystod y flwyddyn dwytha a flwyddyn cynt. Felly mae yna waith dal i fyny yna. Darn o waith yn syth i'r cadeirydd, mae angen gwerthuso aelodau Llywodraeth Cymru, 6 ohonoch chi. Felly dwi wedi cael e-bost dechrau wsos yn dweud bod angen cwblhau hyn erbyn dechrau Gorffennaf. So, bach o waith gartref chi yn syth y cadeirydd. Dwi wedi cael y ffilm yn ei sgwrs wedyn. A dyna cyfan am y tro. Iawn, diolch. Iawn, rhif 5, yna gyfle i'r hawl i'r cyhoedd holi. Ys yw'n bod i ddod i law? Dwi'n gais yn yr amser benodol felly nag. Iawn, sa rhywun yn datgan diddordeb ar unrhyw fater sydd ar yr agenda heddiw? Wrth i mi ddatgan yn yr eitem ddwytha'r un rhan 2 yr agenda. Oherwydd cyswllt efo Cyngor Gwynedd am cyngor mis yma, gan fod y penderfyniad am mis nesaf ymlaen, dwi'n meddwl bod o'n rhagfarnu fi, neu aros i roed yn arg. Iawn, diolch Dafydd. Iawn, awn ni wan am aelodaeth yr awdurdod a welwch chi dudalen 4 a 5. Gwybodaeth ydy hwn. Mwy na'n byd. Yr unig beth mae'r swyddogion yn nhw'n ddiolchgar, sa chi'n gallu rhoi caniatâd i'ch enw
cyfeiriad, rhif ffôn cyswllt, dewisol wrth gwrs, a chyfeiriad e-bost gael ei gyhoeddi ar wefan yr awdurdod. Ydyn nhw'n yn barod? Mae hwnna'n barod yn jyst y Yr com. Ia, so rhywun isio newid rhif ffôn neu ddim yn fodlon isio nhw i manylion nhw gael eu tynnu ar y wefan. Felly, dweud dwi'n neu, Yn wefan, ie. ia, roed y llaw i fyny. Neu os da chi'n checio'r wefan, os da chi'n cael cyfle rwan a cysylltu nôl efo Anwen o fewn ebyn diwedd wsos? Ie. Iawn, diolch. Iawn, iawn i mlaen am gymnodion y cyfarfod yr awdurdod a gynhalwyd ar y 6 o rhugien o Ebrill. Os na rhywun yn cynnig bod hein yn gymnodion cywir? Iawn, Meryl, diolch. Diwn yn eilio. Iawn. Wneith pawb ddangos yn yr un modd os da chi'n cytuno. Diolch yn fawr. Hynny'n digarion di. Oes na ryw faterion yn codi o'r cofnodion gyn rhywun? Iawn. Iawn i mlaen i'r daflen weithredu. Dwi'n meddwl, Iwan, chi sy'n cymryd hon, ia? A fi sy'n cymryd hon, ie. Gadarnhau bod yr ddau eitem sydd wedi estyn am parhau. Yn rhagor hyn o bryd, felly dylai rhestr aros yn ddi newid ar gyfer y gorfod nesaf. Iawn. Reit, mi awn ni felly wan i benodi aelodau i wasanaethu. Sori, wrth i gofyn sgyn rhywun i'w gwestiynau ar y daflen weithredu cyn symud ymlaen. Pawb yn ei derbyn ni, mae'n siŵr dydyn. Iawn, awn ni ymlaen i benodi aelodau i wasanaethu ar bwyllgorau, paneli, gweithgorau a chynrychiolaeth allanol. Emyr, chi sy'n cymryd hwn, ia? Ia, wel, fi Anwen a Iwan hwn yn gilydd fel arfer, achos mae'n gallu bod yn llafurus, ond o fyny chi fel aelodau. Mae i'r tri yn ei mellu bod chi fel aelodau yn aelodau o'r pwyllgor o'r awdurdod na'n tiwyd yn llun ar y pwyllgor perfformiad ac yn oedda. Felly, Iwan, pwyllgor safonau, sy'n siŵr? Does ddim newid i'r pwyllgor safonau, achos mae am gyfnod penodol, a does ddim newid i hwnna. Mae'r panel Hwna'n aros bydde. gweithgorau holl awdurdod, mae hwnna'n sefyll. I dweithgor lleol, dwi'n meddwl na i drosodd i chi Iwan Cadeirydd, achos i bobl gael un eu cadarnhau neu cynnig aelodau eraill i'r panel. Ia, iawn. Reit. Cyd weithgor lleol, mae 4 aelod ar awdurdod, mae yna 3 aelod sy'n cael ei benodi gyda'r awdurdod lleol, ac ar hyn o bryd mae Ifor Glyn Lloyd, Elwyn Edwards, cynghorydd Kim Jones. Da chi'ch 3 yn fodlon cario ymlaen? Gai ofyn Cadeirydd, lle bod ni'n mynd trwyddyn nhw bob yn un fel hyn? Os yw rhywun eisiau newid yn rwle yn fan hyn, neu bod ni'n derbyn pob fel maen nhw? Iawn. Da chi'ch 3 yn fodlon aros ar hwn, beth bynnag? Da, dwi'n iawn. Diolch. A dwi'n bod i Sara yna, hi sy'n cynrychioli'r Llywodraeth Cymru. Ydy Sarah Hattle ddim yn eich gyfarfod hyd yma? Na, ddim yn mynd i adael hwnna ynddo. Bwrdd yr ysgwrn, Elfed ac Elwyn, iawn? Da. Iawn. Naomi yn cynrychioli'r Llywodraeth. Iawn. Bwrdd y Plas, Meryl, Tracy a Tim. Tracy, ti'n dal? A dyn pwyllgorau ymgynghorol yr awdurdod, gynhadledd ymgynghorol Celyn, Tegid a Thryweryn. Mae yna 4 aelod. Da chi'ch 4 yn fodlon, Elwyn, Ifor, June a Brian. Iawn gen i. Brian. A wedyn fforwm Eryri 5 aelod. Fi wedyn
Mae hwn yn newid ydy fydd Tim yn mynychu hwn bydd. Ond i sgriedig fel fforwm yr yrru, felly. Ie. Sgriedig fel Ie. penodwyd yn parhau. A dyn yr awdurdod i Cyn a Jo, da chi'n bodlon aros? Diolch Jo. Dyn Brian o'r... Fforwm mynediad lleol 2 aelod. Yr un de ydy John Pugh. Ac y gogledd ydy Tim. Dyn fforwm cydraddoldeb yr yrru Ifor. Ti fodlon aros. Grwpiau tasgau a gorffan a grwpiau lliwio. Is-grŵp asedau, mae yna 6 aelod. June, Ifor, Meryl, Brian, Tracy a Tim. Da chi gyd o fodlon? Iawn. Grŵp manifesto ieuenctid Europark, Kim, John Pugh a Tracy. Tracy, ti fodlon? Ydy. Diolch. Grŵp lliwio cyfrif carbon, John Pugh, Brian a Tim. Grŵp lliwio enwau lleol, Elwyn, June a Dilwyn. Iawn. Cyrff eraill, grŵp bydd ddeiliadau safle trawsfynydd, Elfed. Hyd Gyngor Cymru, Louise. Diolch. Yr ymwneud genedlaethol, Pwyllgor Cyswllt Lleol Bergela, June. Wedi eisiau grŵp ar bellach. Da chi eisiau sgwennu ffurfiol i'r... Ie, dwi'n meddwl bod fel i'n neud sam byd i bod ys blynyddoedd bellach. Cael dim ond, oes. Dwi'n meddwl ar ymwneudolaeth brynu rhan mor wyddfawr iawn syni lle. Dwi'n meddwl bod angen o beth. Ond dwi'n fodlon o dan efo trwy reswm. Na i ysgrifennu ofyn ysgrif. Ie, dwi'n meddwl callach ni. A dyn ymgyrch y Parciau Cenedlaethol, a mae wedi cytuno bod y 3 awdurdod Parc Cenedlaethol Cymru yn cael eu cynrychioli gan aelod o'r awdurdod sy'n dal ysgrifenyddiaeth Parciau Cenedlaethol Cymru. Ie, fan y bychiniad yw hwnna ar y... Ie. Cymryd drosodd yr ysgrifenniaeth Ebrill nesaf. Iawn. Y gynghrair dros dirweddau dynodedig Cymru, Tim. Cyngor Cymdeithas Llywodraeth Lleol, Dilwyn. Aga Penllyn ar safna Louise. Grŵp gwaith goriad gwyrdd ar yrru, June. Fforwm strategol y rhaglen ynni Elfed. Partneriaeth Biosaffar Dyfu, Louise. Gynhadledd cyswllt rheithor a fordir y Cambrian. 1 aelod, Meryl, ti'n dim aelod wrth gefn, Delys. Reit, na i di gorffan, diolch yn fawr i chi am ei gydweithrediad efo hynna. O'n i mlaen felly adroddiad blynyddol i'r awdurdod ac da ni derbyn adroddiad gan cadeirydd y Pwyllgor Safonau, ond wrth gwrs ydy Mrs Sharon Warnes ddim yma i roi adroddiad i ni heddiw wrth reswm wedi nodi'n barod. Mae'n adroddiad sy'n cael ei baratoi am hyd. A wedyn, yn yr amgylchiadau, mae Sharon wedi gofyn os ydym ni fodlon cyflwyno'r adroddiad. Byddwn yn hapus i wneud. Felly, yn y rhan gyntaf o'r adroddiad, mae gennych chi'r cefndir sydd roedd chydig bach o fanylion am y Pwyllgor Safonau. A wedyn, yn dilyn hynna, mae gennych chi'r dyletswydd statudol ychwanegol sydd yn mynd ati esbonio pam bod yr adroddiad yma yn dod war fel gan adroddiad Pwyllgor Safonau, cadeirydd Pwyllgor Safonau. Mewn amser oedd mi oedd yn adroddiad gan y swyddog Gordon. So jyst rhoi chydig bach o gefndir ychwanegol i chi fan'na. A wedyn, mynd ymlaen wedyn i'r adroddiad blynyddol ei hun. A da ni'n cadarnhau bod y Pwyllgor Safonau wedi cael ddwywaith yn ystod y flwyddyn. Mae wedi ystyried y ffordd i aelodau ar y 2 achlysur. Ac mi nath benodi Sarah Hatl i arwain ar Bentora. Yn ystod y flwyddyn, mi nath ni golli'n cyn-gadeirydd Mrs Rachel Davies
Gorfod ni ymwneud swyddo oherwydd oedd wedi derbyn rôl oedd yn golygu nawr sy'n gallu parhau yn y rôl mwyach. Ac yn dilyn hynna, nôl yn Ebrill eleni, mi nathon ni benodi Sharon Walls y cadeirydd am weddill i'r cyfnod fel aelod annibynnol. Yn dilyn hynna, oedd Sharon is-gadeirydd y pwyllgor yn barod, so mi benodwyd Mr Martin Hughes wedyn is-gadeirydd y pwyllgor safonau. Ac yn dilyn newidiadau yna i gyd, o'ch diolch at musical chairs yn ydi, ond mi benodwyd Mr Mark Jones yn aelod annibynnol newydd o'r pwyllgor safonau, ac mae hwnna'n dymor o 5 mlynedd. Yn ystod y flwyddyn, mi fydd Sharon yn arsylwi cyfarfod o'r pwyllgor perfformiad ag adnodda a'r pwyllgor cynllunio a mynediad fel sylwebydd, a wedyn bydd adroddiad ffurfiol yn cael ei gyflwyno i'r cyfarfod nesaf o'r pwyllgor safonau yn rhoi rhyw fath o syniadau rach ar be fi'n ffindio fel aelod annibynnol sydd y pethau'n cael ei trin ac bosib os i'n meddwl bod yna bethau angen ei gwella a lle fysa hynna'n da, fydd hynna'n cael ei trafod yn yr cyfarfod nesaf pwyllgor safonau. Mi fydd Sharon Walls hefyd yn gymryd rhan mewn cyfweliad gyda Archwilio Cymru fel rhan o'i gwaith ar lywodraethu ar awdurdodau parciau cenedlaethol. Ac yn rhif 15 o'r adroddiad, wedi gadarnhau mi ddothon nhw ddoddefeb cyffredinol i aelodau Cyngor Gwynedd a Cyngor Bwrdeistref Sirol Conwy i allio gen nhw gymryd rhan mewn penderfyniadau os yn ymwneud â'r ddau gyngor. Ni chyfeirwyd unrhyw faterion at yr Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus nac at Banol Gyfarnu Cymru. Felly mae hynna'n newyddion da iawn o safbwynt yr awdurdod. Ac yn ogystal doedd am un achos lle fuodd ni'n gorfod defnyddio'r weithdrefn datrysiad lleol yr awdurdod. Ac yn ogystal, mi nathon ni ystyried papur wedi cael ei gylchredeg gan yr Llywodraeth Cymru a'r adolygiad annibynnol o fframwydd safonau moesegol o Drydydd Richard Penn ac mi nathon ni ymateb. Ac i gadarnhau bydd y pwyllgor safonau yn parhau i monitro cynnydd ar hyfforddiant yn ystod y flwyddyn. Dyna fo yn ei gyfanrwydd i bob pwrpas a'r argymhelliad sydd bod fi'n trafod a cytuno ar gynnwys yr adroddiad. Iawn, diolch Iwan. Cyn i ni fynd at yr argymhelliad, sgen rhywun rhyw gwestiwn neu sylw eisiau wneud ar yr adroddiad? Iawn, os na rhywun yn cynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad? Iawn, ga rhywun yn eilio? Diolch. Rowch chi gyd ddangos yn y ffordd arferol. Diolch yn fawr i chi. Iawn, awn ni mlaen wan. Rhif 12, datganiad llywodraethu blynyddol 2022-23. Rwy'n adroddiad gan y pennaeth gweinyddol a gofal cwsmar. Bethan, sori Bethan, ar y sgrin, coeso. Iawn, diolch yn fawr, a bore da i chi gyd. Dyma gyflwyno i chi'r datganiad llywodraethu blynyddol. Pwrpas y datganiad yma yw i edrych yn ôl ar y flwyddyn ariannol dwythaf ac adolygu y trefniadau llywodraethiant oedd yn ei le gennym. A trwy hyn ceisio rhoi sicrwydd bod yr awdurdod yn parhau i weithredu gyda rheolaeth fewnol ac ariannol cadarn, ein bod ni'n cwrdd â'r gofynion statudol sydd yno ac ein bod y rheoli risg yn effeithiol, ac wrth gwrs bod hyn i gyd yn cael ei wneud mewn ffordd agored a tryloyw. Dwi ddim am fynd i fanylder amdan yr adroddiad swmpus yma a deud i mwy o hynny, ond mi wna i groesawu unrhyw sylwadau neu gwestiynau sydd gennych ar unrhyw elfen o'r datganiad. Ac wedi hynny, gofynwn i chi'n garedig ystyried rhoi cymeradwyaeth i'r datganiad a fydd wedyn yn cael ei ymgorffori yn ein cyfrifon terfynol ar gyfer 2022-23. Diolch yn fawr. Diolch Bethan. Sgen rhywun rhyw sylw neu gwestiwn ar yr adroddiad? Tim?
Gan I ddau cwestiwn a sylwadau efo nhw hefyd. Tudalen 38 am gwerthuso staff. Mae rai fi ddweud, mae gen i bach o sioc gan ys i weld y rhif na dal yn isel iawn. A fysai'n gobeithio fydd yna cynllunio'n lle i wneud sicr bod y rhif ma o 37,000 yn codi yn aruthrol dod i fi di hwn ddim yn derbyddiol. Mae'r tîm reoli wedi ystyried hwnna. Un o sgil effeithio o Covid ydi o. Bod ni'n mynd â ffordd bach. Mae'r broses gwerthuso wedi dechrau yn barod lyn. A mi gen i'n arall hefyd. Iawn. A hefyd ar tudalen 41 ar iechyd a dirgelwch. Unwaith eto yr un fath o beth, mae hwn yn un o'r pethau fi sy'n bwysicach iechyd a dirgelwch yn staff ni. A dwi'n meddwl mae'na dipyn o waith eisiau gwneud ar hwn sy'n disgwyl weld rhyw fath o ffigurau o fan faint o ffigurau o'r pethau fel yna mewn yna, a mae'na waith eisiau gwneud yn efo. Dwi'n gobeithio flwyddyn nesaf gan i weld rhywbeth lot gryfach na hyn. Dwi'n gwybod, da ni'n newid gael asesiad allanol ar iechyd i gael lle da ni fel awdurdod fel corff. A'r camau sydd angen i ymgymryd ac yn dilyn hynna, da ni mi oedd Joe Worrell yn mi-bors accredited. A un o'r argymhellion ydy bod ni'n sicrhau bod gennym ni rywun mi-bors accredited a fel rhan o'r un o'r gweithle neu bod gennym ni gytundeb. So, darn o waith oedd ni gytuno, dwi'n gwybod yn tîm reoli dyn o'n i, de? Oedd edrych i mewn os ydyn bosib cael gytundeb gwasanaeth efo un o'r cynghorau sir, fel bod ni'n cael fwy o fewnbwn yn y maes yma. Da edrych ymlaen i bethau sy'n mynd ymlaen y flwyddyn. So da ni'n ymwybodol, da ni'n cymryd camau. Iawn, Brian, na i law i fyny. A da chi ar mute, Brian. Thank you, Chair. I've got a question on page 47 to do with sustainable tourism, which is mentioned there in reference to some work. If this is being picked up in the corporate work programme, that's fine. Otherwise, I think it would be helpful to have more clarity in the governance report about what work is being put in place to help refine the sustainable tourism vision and ways in which it can be measured to assess impact. Bethan sydd fewn o ti eisiau fynd? Dwi ddim yn ymwybodol os ydi o mewn yn y rhaglen waith corfforaethol o gwbl mwy o fanylder. Ydy Iwan yn ymwybodol o hynna? Dwi'n darllen ar un, sori. Ond wrth gwrs, os eich dymuniad chi ydy rhaid mwy o fanylder ynglyn â hyn yn y datganiad yma, mi allaf ychwanegu hynny, bydd hynna ddim yn broblem. I think it would be helpful if it just gave only needs to be a sentence in terms of what is happening to make sure that is cleared. Bearing in mind this is something that was picked up within Audit Wales, I think it would be helpful to see in the government report how the authority is tackling that criticism more specifically in the governance report. Iawn, Brian. Rwy'n arall? Nodi fath neu ryw sylw? So rwy'n yn cynnig yr argymhelliad bod ni gofyn i awdurdod gymeradwyo datganiad llywodraethu blynyddol ar gyfer y flwyddyn ariannol 2020. Mae llaw i fyny yn o'n i ofyn cwestiwn. Ond na fo, John. Iawn, sori. Tudalen 37, presenoldeb aelodau, o ddim am hynny. Lawr hanner ffordd lawr, gall efo'r cyhoeddi ar sylwi cyfarfodydd ag ati. Ydy cyhoedd rwan yn gallu ar sylwi ar unrhyw bwyllgor? Neu achos o'n i'n fod o fod yn gyfreithiol fan fod bod awdurdod yn gorau gwneud hyn? Ydw i'n anghywir neu'n gywir? Mae cynghorau sir efo dyletswydd gwahanol i
a dod â paciau cenedlaethol, ond mi fedrai gadarnhau bod yna live streaming yn digwydd o'r cyfarfodydd, felly mae yna fodd i bobl yn mynd o'n fyw, ac yn ogystal mae yna yn cael ei gyhoeddi ar yn safle wenu. So os oes rhywun wedi methu yr cyhoeddiad, yr rhaglen yn fyw, yna mae yna fodd iddyn nhw edrych ar y recordiad. Ond mae'n gallu weld o fyw ar y gwefan felly, ie. Ac yn ogystal, da ni'n agor i'r cyhoedd os ydym eisiau mynychu mewn person, mae gennym ni un person sydd yma yn gwrando ar y carod yn fyw heddiw yma. Oce, diolch yn fawr. Iawn, John. Ie. Iawn, so rhywun yn cynnig yr argymhelliad? Yn neilio? Diolch. Nwch chi gyd dangos yn y ffordd arferol. Diolch yn fawr. Di garion, di. Iawn, diolch. Diolch, Bethan. Iawn, rhif 33, rhaglan waith corfforaethol 2022-2023. Iwan, chi sy'n cymryd hwn, ie? Fi sy'n cymryd hwn, ie. Felly, mi welwch chi at y dalen 51 dwi'n gysylltan fydd yn cefndir sef nôl 2021. Da ni wedi mabwysiadu'n cyniad llesiant a'r amcanion llesiant am gyfnod o 5 mlynedd. Felly mae'r rhaglen waith gorfforaethol yma yn adeiladu ar hwnna ac yn dangos yn flynyddol sut da ni, bod pa gama da ni'n mynd i ymwneud i wireddu yr amcanion llesiant yna. Felly, ar dudalen 53, mi wna i esbonio sut da ni wedi gweithio arni. Welwch chi, mae gennym ni amgylcheddau cydnedd ydy'r eitem cyntaf, a wedyn mae gennym ni nifer o actions wedyn yn dilyn o hynna. Ac welwch chi wedyn, ar dudalen 59, mae'r PIs mewn ffordd yn esbonio sut da ni'n gwybod bod ni wedi llwyddo arnyn nhw. Ac yn ogystal wedyn ar y dudalen sydd yn dilyn ar dudalen 60, mae gennym ni llythyr da ni wedi dderbyn, llythyr cyffaith da ni wedi dderbyn gan y gweinidog a Llywodraeth Cymru, ac yn esbonio pa gama, sut mae'r cama da ni'n gymryd yn mynd i fwydio mewn i'r llythyr yna. Ac mae hwnna wedyn yn swrs yn wir wedyn am y gweddill, a da chi'n mynd i cymunedau cydnedd a'r llythyr hyn. Felly dyna'r ffordd mae wedi cael ei osod allan. Dwi'n gobeithio bod o'n ffordd sydd yn eitha rhwydd i chi ddilyn. Os oes gennych unrhyw gwestiwn ynglyn â'r cynnwys, dwi'n bethau broblem ac yr ofynnu chi. Ac ys gwrs, mi fydd y rhaglen waith corfforaethol yma unwaith wedi cael ei gadarnhau gennych chi, mi fyddwn ni'n adrodd yn ôl i'r pwyllgor perfformiad ag adnodda ar sut da ni'n cyflawni yn ystod y flwyddyn. A'r gymhelliad ydy bod yr aelodau am mabwysiadau rhaglen waith corfforaethol drafft fel bod yn weithredol ar gyfer 2023 a 2024. Diolch yn fawr. Diolch, Iwan. Eto, cyn mi fynd at yr argymhelliad, sgen rhywun ryw gwestiwn neu sylw i wneud ar y ddogfen? Jyst i ddweud bod dwi'n hapus iawn efo beth sy'n mae'n pecyn da iawn o waith a dwi'n ymlaen i fod yn rhan o deliver o. Mae'n dealladwy iawn. Ia, oherwydd bod ni'n gwneud 5 mlynedd, o blaen oedd yna lot o newidiadau yn y rhaglen waith, a mae'r rhaglen waith rwan yn gyda dweud fwy o stori mewn ffordd dros y 5 mlynedd. Felly, dwi'n meddwl bod yna fwy o gysondeb yn y ffordd o'n i'n gwneud ywan. Mae'n iawn weld yr cross-referencing efo'r email letter. Ia. Diolch. Oes da rhywun? Iawn, neith rhywun gynnig yr argymhelliad? Iawn, te'n rhywun yn eilio? Diolch i chi. Newch chi ddangos eto. Gwch yna yn y ffordd arferol. Diolch i chi. Iawn, awn ni mlaen wan i rhif 14, presenoldeb aelodau, ac eto Iwan sydd yn cymryd yr awena. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n gael yn election. So mae'r adroddiad yma mewn ffordd yn split. Sef yn gael ni cyn yr etholiad ac ar ôl yr etholiad.
A dwi'n meddwl rhan i chi ganolbwyntio ar ydy beth sydd wedi digwydd ar ôl yr etholiad a beth yw'r presenoldeb chi fel aelodau newydd. Ac mi welwch chi o'r 15 o Fehefin at ddiwedd Mawrth eleni, mae'r canran presenoldeb yn 81%. Ac os ydych chi'n cymharu hyn efo'r blynyddoedd eddi, dwi'n meddwl bod o'n there or thereabouts. Oedd o'n 82 yn flwyddyn 80 blwyddyn arall a 88 yr un flwyddyn arbennig o dda. Felly, o ffordd o'n i'n dehongli fo, oedd o bod y ffigurau yn dangos cysondeb o ran presenoldeb o gymharu a blynyddoedd blaenorol. Eich gwybodaeth chi, mae presenoldeb aelodau hefyd wedi cael ei roi i lawr fesul aelod, so mae yna fwy o wybodaeth yma na chi. Ac dwi ddim am roi unrhyw fan pellach na hynna. Oni bai dweud beth yw'r argymhelliad, sef, mi welwch chi bod o'n argymhelliad gwybodaeth yn unig. Felly, dyna fo. So rhywun yn cynnig ma'n un... Jyst o un peth, sydd dal yn 78. Lawr dwi'n meddwl fi, iawn. Hefyd. Mehefin Jones. Dyna be o'n i weld i ddweud y gwir, o'n i'n crafu pen. O'n i'n crafu pen i feddwl, pwy fath o'n Mehefin Jones. Dwi'n meddwl. Ar y mi ddod i'r casgliad yna, fe di ddweud y gwir. Wel, dwi'n gwybod beth sydd yn gwneud yna. Ymddiheiriadau, June. Iawn. Ond ydyn nhw'n ffordd iawn bod gysi gen i. June, gysi gael yn June. June, yn dyn. Di cael ei gyfeithi mae o'n da? Ie, di cael ei gyfeithi mae o, ie. Ie. A dwi'n gweithio licio'r enw, dweud y gwir. Jyst bod pawb di'n meddwl na chdi oedd i da. Diolch fawr. Google Translate. Iawn, blaw am hynna, os da rhywun yn cynnig bod ni'n derbyn yr argymhelliad? Efo'r newid yna. Efo'r newid yna, wrth gwrs da. Nwch chi ddangos yn y ffordd arferol? Mae hwnna di garion di. Reit, eitem cyntaf, safonau'r iaith Gymraeg, a Bethan, ych chi sy'n cymryd hwn eto, ie? Ia, na fo. Diolch yn fawr. Felly, dyma gyflwyno i chi'r adroddiad blynyddol ar ein safonau iaith. Fe welwch chi bod yr adroddiad mewn 3 rhan penodol, gyda'r cynodeb gweithredol ar y cychwyn yn rhoi'r penawdau chi am y materion o bwys dros y flwyddyn. Yn dilyn hyn, mae'r manylder ar ein cydymffurfiaeth gyda'r 162 o safona sydd yn ei le ar gyfer awdurdod. Ac yn olaf, mae'r data staff wedi eitodi ar y niferoedd o siaradwyr Cymraeg o fewn y awdurdod. Dwi ddim am siarad mewn manylder mawr am yr adroddiad, ond hoffwn dynnu sylw at 2 fater penodol a ddigwyddodd llynedd. Beth gyntaf ydy fe gynnychwyd strategaeth hybu'r iaith newydd ar gyfer y 5 mlynedd nesaf, a braf i'w cael adrodd bod y strategaeth yn cael ei weithredu yn llawn erbyn hyn. Hoffwn gymryd y cyfle yma i ddiolch i'r 3 aelod ar y grŵp tasg a gorffan i ddatblygu'r strategaeth yma am ei mewnbwn a'i cefnogaeth gyda'r gwaith. Ac yn olaf, mae'n bwysig hefyd yn y sylw i'r newid digwyddodd ym mis Tachwedd y llynedd, ac hynny yw'r penderfyniad chi fel yr awdurdod i gyfeirio at yr Wyddfa ac Eryri trwy'r Gymraeg yn unig. Penderfyniad cadarnhaol iawn dros yr iaith. Unwaith eto, mi wna i groesawu unrhyw sylwadau neu gwestiynau sydd gennych chi ar unrhyw elfen ar adroddiad. Ac wedi hynny, fe welwch yr argymhelliad i'w cymeradwyo'r adroddiad ac fe'n awdurdodi i gyhoeddi fo ar y wefan yr awdurdod. Diolch yn fawr. Diolch, Bethan. Iawn, Edgar. Mynd yn ôl i mis Tachwedd, o'ch chi ddeud efo, o'n i wedi newid enw'r Wyddfa a wedi rhoi yr enw yn Saesneg mewn cyfangau ar ei ôl o. Swn i cynnig bod ni yn dileu hynny am ond Cymraeg o cyntaf Awrth ymlaen. I wneud ar cyntaf Awrth gyda fwy o sylw. Da ni wedi cytuno fel awdurdod i gymryd cyfnod trosiant o 2 blynedd, a da ni'n gallu yn partneriaeth i'r perwyl yna. So,
A fi di 2 flynedd erbyn mis Mawrth? Na, blwyddyn arall. Flynedd. Diolch. Iawn, Pew? O, sori. Sori. Na, mynd i gynnig o'r Ie, gymhelliad. wel, cytuno fo Edgar oedden ni mewn ffordd, achos mae edrych yn dweud pan wych chi Parc Cenedlaethol Eryri National Park, mae edrych yn swnio'n Eryri National Park i fi chdi bech yn odd, ac sy'n gorau pan wych yn nhw'n newid dod i mewn Parc Cenedlaethol Eryri a diwedd o fo. Iawn, John. Diolch. Elfed, o'r wlad bell? Na, cwbl eisiau gwneud i diolch i Bethan am ei gwaith fo hwn, lle mae wedi rhaid mewnbwn da iawn i mewn iddo, a lot o waith yn di mewn i'r adroddiad. Diolch Bethan, ond dyn ni eisiau dweud. Diolch fawr. Diolch. Diolch Elfed, a mae'n siŵr bod ni gyd yn ategu yr hyn mae Elfed yn dweud. Rwy'n arall efo ryw sylw neu gwestiwn? O, sori, Delyth. O, gweld y lawr. Cytuno mae dwi'n meddwl. Iawn. No, reit. Mae Edgar wedi cynnig yr argymhelliad. Da rwy'n yn eilio. O, Delyth yn eilio, ia? Nag ia? Elfed yn eilio. Sori, dwi'n methu cael gwahanad o hwn off. Na fo, ti'n iawn wan, ma di mynd. Iawn, mae Elfed eilio bod yr awdurdod yn cymeradwyo'r adroddiad ac yn awdurdodu'r pennaeth gweinyddol ac ofal cwsmar i'w gyhoeddi ar y wefan yr awdurdod. Newch chi gyd dangos yn yr un modd ac arfer. Mae hwnna di gario eto, yndi? Yndi. Iawn, diolch. Diolch yn fawr. Rhif 16, adroddiad monitro blynyddol cynllun Eryri 2021-2022. Cymryd Angela, chi sy'n cymryd hwn? Ie, bore da. A croeso, tan i bore yma. Ie, a llon gwarchad i chi gydeirydd ac i'r is-gydeirydd newydd hefyd. A diolch yn fawr amlwg Anwen am cydeirio fforwm Eryri dros y flwyddyn diwetha sydd wedi cynhyrchu yr adroddiad blynyddol yma. Fel ydych chi'n gwybod, mae bwysiadwyd cynllun rheolaeth statudol y parc yn 2020 a dyn ni wedi bod yn gweithredu yn arw ers hynny. A mae'r adroddiad cyntaf blynyddol ar ein wefan ni, a gobeithio ydych chi'n cofio bod yna gymaint o pethau ardderchog yn digwydd ar draws yr ardal a rhwng y partneriaid i gyd. Nathon ni creu micro-wefan hefyd i sôn am y gwaith bendigedig ac i cyfleu y prosiectau yma i gyd mewn ffordd fwy interactif os licid i ar draws yr ardal. Ac os ydych chi yn mabwysiadu yr adroddiad yma heddiw mi a'i ati i ychwanegu y prosiectau o llynedd at y microwefan yna hefyd. Dwi'n ymddeheirio bod yr adroddiad yn aruthrol mawr, swmpus iawn, ond eto mae o yn rili bwysig, dwi'n meddwl, i cyfro y gwaith pwysig a ffantastig mae'r partneriaid i gyd ar fforwm Eryri yn cyflawni. Fel ydych chi'n gweld, mae yna crynodeb gweithredol ar dechrau yr adroddiad, ac mae o hefyd yn egluro yr system o traffic lights dyn ni'n defnyddio i mesur llwyddiant. Ac wrth gwrs mae hyn yn mynd yn ôl y mesuriadau llwyddiant nathon ni gyd cytuno fel awdurdod a fel partneriaid yn 2020. A dwi'n hynod o falch i ddeud, does dim un o'r camau gweithredu wedi cael ei asesu yn coch. Felly mae yna cynnydd wedi digwydd ar pob un o'r canlyniadau hirdymor ac ar pob un o'r gweithredoedd hefyd yn y cynllun. Wrth gwrs mae'r adroddiad yma yn adlewyrchu gwaith yn 2022, so llynedd, does na ddim byd yn yr flwyddyn yma eto. Bydd hynny yn ddod wrth flwyddyn nesaf, wrth gwrs i chi. Serch hynny, wrth gwrs, mae'r geiriad a rhai o'r gweithredoedd wedi dyddio, a mae rhai pethau angen cael i adolygu erbyn hyn. A dwi'n gobeithio dwi wedi cyfro rheina yn adran 3 o'r trosolwg dwi wedi rhoi o blaen yr adroddiad. Felly, dyn ni wedi cytuno yn cyfarfod fforwm Eryri diwetha tua mis yn ôl bod y geiriadau newydd yma yn
addas i'r dibyn wrth symud ymlaen hefo y cynllun. Felly, na i ddim mynd trwyddo fo yn manwl, ond yn amlwg dwi'n croesawu unrhyw cwestiynau ac unrhyw sylwadau. A dwi wedi ofyn i chi yn amlwg nodi'r cynnydd wrth gwrs, ac os gennych chi unrhyw argymhellion ar y ffordd mae'r adroddiad yma yn cael ei gyflwyno at y dyfodol. Ond just un peth ola, really, just i deud diolch i pob un really o'r partneriaid sydd wedi cyfrannu ac yn dal yn troi fyny yn gyson iawn. Mae gennym ni tîm da iawn ar fforwm Eryri a fwy o aelodau trwy'r amser sydd isio dod i'r fforwm yna a fod yn rhan o'r gwaith pwysig yma. Diolch yn fawr. Diolch Angela, gai ategu, fel dwi wedi gwneud barod, gymaint dwi'n mwynhau y fforwm hwn a'r cydweithio da sydd rhwng y partneriad a'r parc a'r hwn. Dwi'n edrych ymlaen, i gario ymlaen i fod ar y fforwm. Diolch yn fawr, Angela. Iawn, sgyn rhywun i'w gwestiwn neu sylw? Louise? Yes, I do, and it's about the dreaded invasive plant life that we're battling with, particularly Japanese knotweed. A member of the public asked me, how do they report? It's just little pockets, and obviously small areas of Japanese knotweed grow, and before you know it, it's all down the side of a road or by the side of a river, which is worrying. So there's two questions there. How does a member of the public report an outbreak of Japanese knotweed, and does it differ with being on a watercourse on the side of a river or a stream? Yeah, I really wish I could answer those questions, Louise, but I'm not an expert in biodiversity, unfortunately. I will send on to you how a member of the public can report invasive species into the National Park. I can send that on to you via email. I'm afraid I can't answer your question about water or not. I'm not sure if there's anybody here that can answer that for you, but I can obviously contact our Conservation Department and get that answer back to you as well. Okay, great. Thank you very much. Dwi'n meddwl, Angela, sa'n dda beth, sa chi'n gyrru link hynny i bob aelod, mae'n siŵr bod gen nhw bob aelod y pryder efo'r Japanese knotweed. Mae'r Himalayan balm neu rhywbeth. Balsam, Ochr acw. Sa chi'n gyrru'r link i bawb sa'n ddefnyddiol iawn, dwi'n meddwl. Iawn, rhywun arall, Tim? Un peth bach. A tudalen 17 a hefyd tudalen 42. Da ni'n cyfeirio at rhyw cynefin ar waith maen nhw wedi wneud ar ddau wahanol beth, un ar system carbon i cyfri mae'n garbon a hefyd ar strategaeth sgilia a swyddi. A just, wel, mae gennym ni cymdeithasau tai eraill yn gweithio yn Eryri. Ydyn ni'n gweithio efo nhw o gwbl os unrhyw gysylltiadau neu jyst efo grŵp cynefin mae? Jyst efo cynefin ma hwnna'n barod. Gath ni cyfarfod o grŵp carbon Johnson Aron yn naeth adrodd beth oedd ni drafod. Dechreuwch os oedd John? Ie, sef, mae gennych chi wahanol lefela o carbon, scope 1, scope 2, scope 3. Mae scope 1 o dan rheolaeth ni. A dwi wedi sgwennu i ddau PSB lleol gan ei gyfarfod yn hen arall i bacio allan sut da ni'n gallu gwneud y wahanol elfennau yma. Achos mae bit clear ar diwedd y dydd ydy'r awdurdod bach yma, fel ni. Ac da ni'n cyfarfod efo Prifddiod Conwy a Gwynedd fuan hefyd. So mae angen cydweithio'n fwy rhanbarthol yn trio wneud bod y ben hynny yma. Y reswm ni godi mae gennych gysylltiad yn grŵp cynefin dwi'n gadeirio i sgwmnïau nhw. A mae gennych nhw, maen nhw'n gwneud lot o waith y hyn, ond mae gennych chi pobl fel adre hefyd sydd efo dipyn o dau yn yr ardal yma, a mae gynnwys nhw mewn ar y waith da, mae grŵp cynefin wedi dweud, yn fysa hwn yn helpu ni'r recordio yn bellach hefyd. Ydyn ni wedi cymryd dan y waith hefyd efo hen stoc o dau sydd yn Eryri, John sy'n gwneud gwaith ar hynny. Dwi'n jyst chwnegu, mae'n adroddiad arbennig o dda, dwi'n ffeindio fo'n hawdd iawn i ddilyn a mae lot o wybodaeth da yna. Iawn, Delys?
Ie, diolch. Jyst ategu y pwynt na Tim yn fan'na, dwi'n meddwl bod mae'n lle priodol i wneud o. A jyst cyn hyn, efo cydweithio efo'r sector dau, ia, mae adra efo, fel un oedd yn arfer gweithio i adra, maen nhw'n ledio ar canolfan ddi-garbon ym Mhen y Groes sydd yn arloesol iawn, a mae yna bartneriaeth eang, dwi'n meddwl Cynefin yn rhan o hwnnw hefyd, a sa'n werth tynnu fewn y grŵp y sector dau yna o ran datblygu sgiliau i sgiliau yn y byd di-garboneiddio tai ac adeiladu stoc o dai sydd yn carbon gyfeillgar. Dwi'n mond pwynt ar wahân di hwnna, hapus i drafod efo Angela eto, just mae'r adroddiad yn hynod o gynhwysfawr ac wedi cydweithio efo sectorau gwahanol a partneriaethau rhanddeiliad ddim yn hawdd ar y gorau, a mae'r flwyddyn dwytha wedi bod yn aruthrol o heriol i bawb. Felly cael yr adroddiad yma yn y ffyrdd yma yn wych, mae'n cael snapshot a manylder just beth sydd yn dda, wel, i fi'n bersonol beth bynnag i weld y cynnydd a lle mae'r heriau. Diolch yn fawr. Diolch, Delyth. Rhywun arall ar i'w gwestiwn neu sylw? Iawn, yr argymhelliad ydy bod ni fel aelodau nodi cynnydd a wnaed hyd yma wrth gyflawni'r cynllun Eryri a darparu argymhellion pellach ynghylch fformat yr adroddiad monitro blynyddol ar gyfer 2023. So rhywun yn cynnig, mae Edgar di cynnig yr argymhelliad, iawn. Newch chi ddangos yn y ffordd arferol? Rhaid, o di Garion, dydi? Iawn, ni mlaen wan i rhif 17, adroddiad blynyddol yr ysgwrn am 2023, a mae'n blisar gynnau groesawu Naomi ato ni. Croeso Naomi. Iawn. Yr adroddiad blynyddol wedi bod llerferol yn flwyddyn ganol flwyddynodol, felly dechrau 2022-2023. Felly y flwyddyn lawr gyntaf ar ôl y naw. Ar ddechrau llynedd, oedden ni'n dal i weld effaith, yr cyfyngiadau Covid. Ac oedd hynny'n effeithio ar rhan gyntaf, chwarter cyntaf blwyddyn, pan da ni fel rheol yn derbyn y nifer ucha o grwpiau o ymwelwyr, yn gymdeithasau capel, yn Merched y Wawr ac yn y blaen. A mae wedi cael ei ohebu'n eang bod y garfan yna wedi cael, bod yr effaith gafodd y pandemig wedi para'n hirach ar y garfan yna nag ar rhai o'r carfannau eraill da ni'n targedu'n yr ysgol fel ysgolion ag ati. Mi nath y diffyg incwm yna gael ei clystyru efo problem arall gafon ni, sef cynnydd sylweddol yn y costau gwerthsogi ni ar ddechrau'r flwyddyn ariannol dwytha. Hynny am gyfuniad o resyma i wneud efo trwsio'r boiler biomas, efo uwchraddio'r boiler biomas fel i fod o'n derbyn chnau coed yn ogystal â sglodion, a hefyd mi gawson ni'r grant SLSP ar gyfer rhoi system wres wrth gafn i mewn, sef nwy LPG. Cynnydd aruthrol mewn costa nwy a rhywfaint o gynnydd hefyd yn y costa biomas wedi creu dipyn o her i ni o ran costa gres. A dyma'r ddau beth yna wedi dod at ei gilydd ac yn y pen draw wedi golygu bod yna fwlch o 100,000 yn y gyllideb ar gyfer 2022-2023. Y newyddion da yn sgil y newyddion drwg yna ydy, dydy o ddim yn effeithio ar waelodlu yn yr awdurdod oherwydd mewn blynyddoedd blaenorol pan mae'r ysgwrn wedi bod yn llewyrchus a wedi cynhyrchu surplus o incwm. Mae'n agronfa wrth gefn wedi cael ei chronni ac wedyn mae'r arian yna i ni ddisgyn yn ôl arno fo. Yn amlwg, os di hyn yn digwydd blwyddyn ar ôl blwyddyn, bydd yr pres yna ddim yn para'n hir, felly mae'n rhaid cadw llygad ar y sefyllfa. Da ni ddim yn rhagweld ar hyn o bryd bod y sefyllfa fo'r gwres yn mynd i ailadrodd ei hun lenni o leia, ac mae'r sefyllfa wedi sefydlogi rhywfaint ers hynny, a da ni ddim yn cael yr un problemau ac oedden ni'n cael cynt o ran rhediad y systema.
Wedyn, o'n i'n deitha chi bod yna gwymp wedi bod yn niferoedd o ymweliadau grŵp yn ystod y blwyddyn, ond ar y llaw arall, mi nath y nifer o ysgolion oedd yn ymweld â ni gynyddu sydd yn newyddion gwych. Ond, wrth gwrs, dydy disgyblion ysgol ddim yn talu hanner be mae unigolyn sydd ar grŵp yn ei dalu. Felly, mae o'n newyddion da o ran ymgysylltaeth, ond dydy o ddim yn dod ar un incwm mewn. Da ni wedi cael dipyn o gefnogaeth drwy grant gan wahanol gronfeydd yn bennaf gan y Ffederasiwn Amgueddfeydd ac Ariela Cymru a Llywodraeth Cymru. Mae'r rhaglen Haf o Hwyl, mae hwnnw wedi dod i ben yn anffodus, ond mi gafon ni tua 3,010 o filoedd o grantiau llynedd ar gyfer gwahanol brosiectau a rhaglenni gweithgareddau. Felly mae hynna'n galluogi ni i wneud gwir wahaniaeth o safbwynt llesiant a'r math o raglen safonol da ni'n gallu cynnig wedyn. Chod yn amrywio o waith natur, ysgol goedwig, celf a gweithgareddau treftadaeth. Gafon ni grantiau llynedd hefyd ar gyfer gwaith y bydd yn dwy'n ffrwyth yn ystod y flwyddyn ariannol yma gan y grŵp addysg mewn amgueddfeydd ac Arts Fund. A da ni wedi derbyn grant o 10,000 o bunnoedd gan Gronfa Dreftadaeth y Loteri Genedlaethol a 2,000 pellach gen Magnox ar gyfer prosiect treftadaeth gymunedol bydd yn cofio camlwyddiant cofeb Hedd Wyn, ac fyddwn ni'n edrych ar pam bod ni'n cofio, sut da ni'n cofio, pam bod o'n berthnasol i ni heddiw. Yn canolbwyntio a gydweithio efo cymunedau ifanc iau yr ardal. Mi bydd rhai o'ch chi'n cofio gweld gohebiaeth yn y wasg llynedd am ddifrod i gofeb Hedd Wyn, ac da ni eisiau trio mynd ar ôl hynny ac creu gwell cysylltiadau fewn y gymuned ynde. Wedyn, leni 2023-2024, da ni wedi ail-agor ers y 1 o Ebrill. Di agor 6 diwrnod yr wsos dros Gwyliau Pasg, a wedyn di lleihau y niferoedd o ddyddi agor wedyn. Be welson ni llynedd oedd andros o ha prysur, a wedyn mis Mai yn dawelach. Yn rhannol oherwydd tywydd da, ond hefyd mewn gyfnod aroliadau mewn ysgolion ac asesiadau tasag yn y blaen. Felly, da ni ddim yn dueddol o gael mis Mai prysurach, a mae'r patrwm yna di ailadrodd leni eto. Gafon ni Ebrill gwych, y prysurau ers 2018, ond mis Mai tawelach. Mae'r staff wedi dychwelyd ar wahân i 1 aelod o staff sydd wedi gadael, ac da ni'n newydd benodi aelod o staff tymhorol newydd yn cychwyn efo ni wsos yma. Mae hefyd yn gorffennaf yn edrych yn addawol iawn o ran grwpiau ag ysgolion. Mae gorffennaf yn llawn dop tan dechrau gwyliau'r ha, sydd yn hanfodol, achos os da ni ddim yn llwyddo ag yna'r flwyddyn, mae'n mynd i fod yn flop yn syth. Ond mae'n edrych yn addawol. Mwy o grwpiau o ddysgwyr, merched o wawr, clwbiau gwawr ac ati yn ymweld eleni sydd yn garblonogol iawn. Ac wsos nesaf, fel ydych chi'n ymwybodol, mi fydd yr arddangosfa geired flonedig yn cael ei hagor yn yr ysgwrn. Arddangosfa eithriadol o bwysig sydd yn edrych ar yr argyfwng natur, newid hinsawdd, ond hefyd ar yr argyfwng o safbwynt cysylltaeth pobl ifanc efo byd natur a'i ymwybyddiaeth nhw, a'i dealltwriaeth nhw, enwa ac o rywogaethau ac yn y blaen. A da ni newydd glywed wsos yma bod cais grant i'r Ffederasiwn ar gyfer rhaglen weithgareddau wedi bod yn llwyddiannus, felly fydd hwnna yn ariannu gweithgareddau rhwng mis Gorffennaf a mis Rhagfyr leni. Ac yn cyd-fynd efo hynna, da ni wedi cael grant gan Arts Fund i ariannu pecyn addysg newydd sydd yn cwrdd â'r cwricwlwm i Gymru newydd. Mae hwnna'n cael ei ddatblygu, neu wedi cael ei ddatblygu gan Gyngor Conwy, da ni'n cydweithio ar hynny, ac mi fydd yr adran yn cael ei lansio yn yr ysgwrn wsos nesaf efo ysgolion Sbytifan a Llanfoced. Nod wedyn bydd marchnata hwnna ar y cyd efo'r Cyngor Llyfrau cyn gwyliau'r ha ac ar faes y Steddfod. Y cyfnod pan mae athrawon y paratoi ar gyfer y blwyddyn academaidd nesaf, ac wedyn mi fyddwn ni'n targedu'n grant trafnidiaeth ni at ysgolion sydd yn dymuno ymgysylltu efo'r ysgol drwy geired flonedig.
A gobeithio bydd hwnna yn llewyrchus iawn i ni. Mi fydd ganddo ni stondin ar faes y Steddfod a gweithgareddau'n cyd-fynd efo geiriau diflanedig. A da ni wedi gweld, dros y flwyddyn dwytha, pwysigrwydd cynnal bwrlwm, chi'n gweld rhywbeth arno fo rhwng dril a darganfod rhywbeth newydd i'w rannu ac i barhau mewn ffordd i ddatblygu'r cynulleidfaoedd yma a gwneud yn siŵr bod teuluoedd yn dod yn ôl dro ar ôl tro i gymryd rhan mewn gweithgareddau a bod ysgolion yn dychwelyd. Mae'n anoddach gwneud hynny efo grwpiau oedolion, wrth gwrs. Ond swn i'n dweud mae un can caled yn ei ydy marchnata i ymwelwyr i'r ardal. Mae'r arwyddion brown ganddon ni, mae'r presenoldeb cyfryngau cymdeithasol ac ar-lein yn gry, swn i'n dweud. Ond yn ariannol, buddsoddi yn hwnna yn gostus. Ond swn i'n gobeithio bod yna gyfle lle i gydweithio efo plas mewn cyfnod y newydd ac fedrwn ni archwilio cyfleoedd newydd. A dyna ni, hapus iawn i dderbyn unrhyw sylwadau neu gwestiynau sydd ganddo chi, ond diolch am eich cefnogaeth chi fel arfer. Diolch Naomi. Iawn, cyn mi fynd i'r argymhelliad eto, os gen i rywun i'w sylw neu gwestiwn? Gai jyst wneud un sylw. Mae yna lefel uchel o ddordeb am yr ystwd yn y cyfryngau. Oherwydd y sefyllfa o gynnal o safle'n hyflwy'n ariannol. Felly, ar ôl cyfnod wedi y canmlwyddiant, wedi Covid, wedi costau mynd i fyny, mi fyddai weithio efo John a Naomi i osod gwyddogyn go iawn i'r ysgol, achos mae'r gwyddogyn ddim yn ddigon i redeg y gwasanaethau. Felly, o ddewid fel ni'n reid i'r ysgol. Gai ychwanegu yn pwynt sari, a ni wedi bwriadu dweud yn ystod y cyflwyniad yn siarad am dweud. 2022-2023 oedd y flwyddyn gyntaf i'r ysgol yn redeg heb unrhyw fath o grant ychwanegol yn y gwaelodlin yn costa redeg ni. Naill ai yn grant cronfa dreftadaeth neu yn ystod y pandemig, mi gafon ni grantiau ar gyfer costa staff o ddyffyrlo mewn lle a costa ar gyfer rhedeg y safle a safle'n gres a'r holl gosta sefydlog eraill. Felly mi oedd llynedd yn flwyddyn gyntaf ni o wir brofi'r dŵr, os liciwch chi. Gweld lle oedd pethau'n disgyn. Ond mi gafon ni broblemau ychwanegol o ddim yn sicr ddim yn helpu'r sefyllfa chwaith. Jyst eisiau dweud diolch i Naomi am adroddiad wedi cael ei roi ymlaen mor dda. Mae'n adroddiad da, mae'r ffordd wedi cael ei roi ymlaen yn gred. Dwi'n weld yr issues. A mae hefyd sôn amdano sy'n mynd hwnna ymlaen, ond y ffordd wnaeth i gylwyd yn hwnna'n gret. Diolch yn fawr. Diolch. Elfed? So ia, jyst diolch i Naomi am ei gwaith mae'n neud, ac enwedig efo wisgo dwy het yma efo Cyngor Cymuned Trawsfynydd efo camlwyddiant Cefnlyn Hedd Wyn, lle Naomi'n cadw cyswllt reolaidd efo'r cyngor ac yn cydweithio efo'r cyngor yn dda iawn i ni. A fel hyn Naomi'n deud, cael bobl gyffredin oedd i mewn trwy'r drws di'r gamp, i wario pyn bach o bres no. Ond dwi'n gwybod bod Naomi yn gweithio galad ofnadwy, a jyst diolch fawr i Naomi am bob dim mae'n neud tuag at yr ysgol. Diolch fawr. Diolch Elfed. So rwy'n arall fawr i'w gwestiwn? Dilwyn? Ia, diolch eto Naomi, gwerthfawr iawn. Da ni'n gwybod nad ydy ddim yn hawdd. Os na fwy sy'n cael ei wneud, fi'n meddwl yn fan eich ysgolion, Siwan, Llanogau, os na fwy o le i'r ysgol, bydd ei gweithio efo cwricwlwm ysgolion y newid, sydd yn ein mwy hyblu, sydd yn beth da. Os na hwla beth o'n i'n neud, neu o fewn y siroedd i hybu hynny a dod hynny be fwy feda'r yr ysgol gynnig i ysgolion ac i'r cwricwlwm, a dwi'n meddwl yn arbennig hefyd fel mewn ardal o fewn y parc o hyn, lle mae amaeth a chynhyrchu bwyd lleol a felly yn dod i mewn i'r gwestiwn, achos mae'n bwysig iawn ac sydd yn mynd i ddod yn fwy bwysig o fewn yn adrannau ddysgu.
Ie, cytuno. Mae yna, erbyn mis Medi, fydd yna 8 adnodd addysg newydd. Lle, dwi wedi sôn chi am yn geiriau diflanedig rwan. Mae yna un newydd ar gweill ar gyfer canmlwyddiant y gofeb. A wedyn mae yna 6 arall yn cynnwys un ar enw Fferm i'r Fforc, sydd yn ymwneud â thyrtadaeth amaethyddol, cynhyrchu bwyd ac yn y blaen. Da ni'n bendant yn gweld cyfle yn y cwricwlwm newydd i roi y profiadau i blant a pobl ifanc drwy'r meysydd dysgu. Ers sefydlu'r ysgol, mae'r 5 thema ganddo ni, a wedyn mae'r hyn yn cwmpasu sawl agwedd o'r cwricwlwm newydd i bod. Mae ar y gweill. Mi fydd ganddo ni bresenoldeb hefyd yn y gynhadledd addysg Gymraeg yn Llandrindod yn mis Hydref. Mae hwnna'n benodol ar gyfer hyrwyddo, rhoi cyflwyniad ar gyfer hyrwyddo'r pecyn geiriau diflanedig, ond mi fydd ganddo ni stondin yno hefyd fydd yn rhannu'r wybodaeth am y gwaith addysg ni ac yn y blaen lle bydd yn mwyn targedu ysgolion. Da ni'n dal i gael, mae yna raniad mewn ffordd yn y gynulleidfa ysgol hefyd. Da ni'n cael nifer o ysgolion yn dŵad o fewn awr o daith. Am y tro cyntaf llynedd, gafon ni ysgolion fel Godre'r Berwyn yn ymweld ac yn ynghyfnod i Cyswr, sef o'r dechrau o'r parc lle. Dydyn nhw heb ymweld, mae hwnna'n beth newydd a mae'n braf gweld y cyswllt lleol yma. Ysgol Ardudwyn yn arall sydd wedi trefnu am y tro cyntaf lenni. A wedyn mae ganddo ni ysgolion yn dod o bellach i ffwrdd, ysgolion lle mae'r Gymraeg yn aml yn ail iaith i nifer o'r plant sydd yn os ydi addysg yn Gymraeg. A wedyn maen nhw'n dŵad er mwyn clywed yr iaith yn cael ei siarad fel iaith gymunedol, naturiol. Ie, mae'n wastad fwy fedrwn ni'n wneud, ond mae o ar y gweill. Diolch, Naomi. Rwy'n arall efo cwestiwn neu sylw? Iawn, mi awn ni'r argymhelliad felly. Aelodau erbyn yr adroddiad i'r gwybodaeth a thrafod unrhyw materion sydd angen ei sylw pellach i wneud yna. So rwy'n cynnig... Cynnig. Ewch chi ddangos felly yn efo arferol? Garion dydy. Iawn, rhif 19 wedi adroddiad gweithgor aelodau, y cyfnod adroddiad y gweithgor gynnal ar y Byrad 5 Ebrill. Diolch Naomi. Jyst gwybodaeth mae hwn mwy na lai, rwy'n drosodd i Edgar y fod yn cadeirio y cyfarfod yma. Rhif mae o? Rhif 19 ar dudalen 171. Ie, os yna gwestiynau lle? Oes yna rhywbeth neu'r gwybodaeth? Iawn. Fydd i fyny nag oes y gwybodaeth man, felly pawb fydd hein yn cael ei derbyn yn yr... Sa'n gweithgor di bod wedyn nag oes? Os am un gohirio hwnnw wsos. Misal ie? Iawn, awn ni mlaen felly i gwybodaeth mae hein hefyd. Os na, cyfarfodydd sefydliadau eraill, os iawn mi wrth hwnna. Os na adroddiadau llafar gan unrhyw aelod am unrhyw gyfarfodydd sefydliadau eraill a buon tynynt yn ddiweddar yn cynrychiol i'r awdurdod. Bod ni'n byd nag oes? Stafrwydd felly. Iawn, fwy gymryd bowna. Reit, cyflwyno'r cefnogion ac amlyn gwybodaeth mae hein hefyd. Cyntaf di cyfarfod pwyllgor gweithredol Parciau Cenedlaethol Cymru a gas y cyfarfod yma oedd yn rhithiol ei gynnal ar y 4 o Hydref y llynedd. Dwi'n meddwl bod gynnydd gwestiwn a bod hynna nag oedd. Nenir unrhyw sylw i wneud dan nhw? Ond mor bell yn ôl am newid. A wedyn y pwyllgor perfformiad a adnoddau dy Mercher yr 20 o Fawrth. Elfed ych di sy'n cadeirio hwn de, oedd yn cadeirio pwyllgor yma. Giri wair i ddeud? Dim byd ychwanegol i ychwanegu yn wen, nag oes, na.
Diolch i chdi. Ac pwyllgor safona wythfed ar 20 o Ebrill. Sgyn rhywun, Iwan, sgynnoch chi beth i ychwanegu yn hwn neu gymryd y gwybodaeth mae hwn hefyd de? A'r gwybodaeth o hwnna, ia. Ie. Mae llawer o bethau yna fo wedi cael ei adrodd yn yr... Do, yn yr adroddiad blynyddoedd. Do. Iawn, felly Iwan, prif 11 swyddog adran 151, dwi'n siŵr bod chi gyd yn cytuno bod ni'n cael allan y wasg ar cyhoedd o'r cyfarfod ar gyfer yr eitem cynlynol ar y sail ei fod yn ymwneud â datgelu gwybodaeth wedi ei hithro fel y diffinir ym mhanna graff 1. A felly, lle mae Rob? Diolch, Elwyn. Mae eisiau Rob yn ôl i... Gan i bleidlais gyntaf. Newch chi... Elwyn di cynnig, mae'n dwi'n ei eilio. Newch chi ddangos yn y ffordd arferol bod ni'n cael wasg ar cyhoedd allan da, plis. 1, 2, 3, 4. O, hwnna di gario ynddi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oce? Ynddi. Dim i fydda. Iawn, mae eisiau Rob wan. Os di dilyn nhw. Ie, hanner dydd mae... Hanner dydd yn ei affinau. Gofyn bod yr recordiad am yn mynd ymlaen am y tro. A live stream.